Bon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kheri na amani, na masihu mema ya baraka. Riyombeao Waislamu kamili, heni mbapvi hanu wadjihundrao. Wakomori ikao, Maislamu ikao ngamdjihundrao harimwa ulemengu kamili. Tsimwambiani dua zidjo ufaye malaho, no wakaribu ikao ngwadjihundrao harimwa ye dunia rilo nayo inu, inshallah. Tsirenge shabaha nifanye live inu ha mirongozi idjo uka mifupvi kabisa kabisa. He titre na i titre harimwa e video yahangu inu. Tsifanya titre pvanu yatsiono mastaajabu, uka leo djumwa he kawaida. Makati yanu yo urengwa harimwa Yusuf Abdallah, inshallah. Yo urengwa harimwa ze mwaliko mbali na mbali, apvo yokaya unda ula uwade uremao emasiwa, rihabiliyo rihundre dzihiro la uwade wareme masiwa yanu. Siku wa leo wendji udji hantsi harimwa ze page mbali na mbali, waono walisao ze mwaliko, waone ndo wale maila djaliko, waone zanu izo pia. Siku hama leo, wanadamu udje hantsi harimwa ze habari izo. Rihisi rendo angalia, wanadamu ikao ngwaenshio harimwa mwenje, waono ze neema za Ulaya, waono eheli entsi inu, walo wandru madhwamana ikao ngwenda werenga ze bien zahe mwana mudu wedja wenemesha entsi inu ili ilale mwenjeni. Mndru hama nduwo, usiku wa leo, wakantsongeza rirambuwe ka pvala ula mndru yaroha, yahenda harimwa ye dunia, yatsongeza Ikomori itomolwa umanani. Yatsongeza zila mbima zahe Komori yahatru. Ripvimiwao zo harimwa ye dunia, imtsongo usiku wa leo, badala yo angalaze mwaliko zaho Wakomori, sha rendo tunda riono pvala bwana Sumani pvala asa urono nguzambilo ha Komori. Riono mastaajabu kabisa kabisa, no djuzisa masuala. Ipvanu hendedje, eleo Msaidiwa yakaukana ufahari harimwa le morodji, yakahambia wala walo na ze telefoni wa filmeo, weonesa Wakomori ze ndrabo ne dunia ze ndrabo. Yakahamba ukaya Ekomori ihundru sheo harimwa entsi ya Putin. Asumani hawalili ya Ekomori. Eleo mwamba hende hondru sheo, hatsodjila hashindini. O wakati ya ondro yenda oharedjei pvwatsina ukaya ngudjo nimba sheo, ni mwamala, ngamtsingo rengo wadjomba hatru, mrenge ze mali za daula. Heni mdjomba wala doni kwa bahasha. Ye pvaze nguo za hariri za mila na ntsi, we waswili hahaya. Ye tera ya ndrege yahatru, wenda werenga mndru leo ngamba hadja haonesa ye dunia. Djirma na uoni wahe Komori, oke Komori nge one haondro, hatsobwanda hadjila hashindini, nyi nde mdjuwao, bo Msaidie. Nyi nde mdjuwao, bo Asumani. Nyi nde mdjuwao, bo Komori, mwashishila za ndrabo zenu. Ipvenge, ngamdjo sana nitarajamu mbapvi mirongozi hama nda iyo. Nitarajamu ndrongo zindji ikao sontsi, inshallah. Nitarajamu ndrongo zindji ikao Ngamdjo sana nizipviriye ha ufupvi pvanu, ili wanadamu rione faliki yahatru yokaya ila faliki zila revu, rakadjumwa uzitaraji, rizifikiri, ngatsungo henda noka kweli. Redjuwa pvo tasi karitsuona kabla ngariona orevu masihu, sha redjuwa pvo tasi ngaritsungo uona umsinadi ohe zila habari zahatru. Epvenge wandzani wangu, mredjeyi ngamwono kaya msamwandiso teshelea harumwa ze mbawa za Facebook zinu, norudi nimredjeyini, nimlauliyeni heze ntosa za kiislamu zahatru, nambe, assalamu alaikum watukufu. He nida yahe Komori ikao ridjusa ngarandzao ripvengao sawa ne mashababi wa Komori, wahe ze mabara madu, ikao waelewa idaraja yokaya, tsi kiasi yokaya en 2023, wabaya hatru wanambwana yokaya, rike maungwana, ridiri tsorantsi, rike djumo pviriliwa, harumwa daraja ya ukadamivu, ya ubaruzuli, yotsokaya ritsodo rumiwa ubaruzuli ni wazungu wadu, na wazungu wankulu. Wananyasi, waelewe daraja ukaya, unu ndo wakati ukaya ridjuse ze nyonga za uwatwaniya, zila wazee wahatru wawanambiya ukaya Afrika ike bara like huru yokaya, like bara listehilwa, e mastehi si nde ridjo udjinika, e makati rilo nao yanu, harimwa e dahari rilo nayo yanu. Karina udjuwa ritsoka ntsi, e maadili yende sawa e duniya, ngaro hawo harimwa le bara dzidu lahatru. Ritsodjira enda ze université nkuu, zisomesao wana walio madjeni harimwa e duniya rilo nayo yinu, ndo harimwa le bara dzidu lahatru. Halafu ritsorantsi yokaya pvanu, wandru ngwadjo werenga ilmu harimwa le bara lahatru, wandru ngwadjo werenga mwamala harimwa le bara lahatru, sha pvo le bara lahatru, ilo bara ikao Ali Abdu Salama na ukweni inshallah. Ilo bara uka bara pungufu, djimasikini, litso basauha harimwa e mabara yahe duniya rilo nao yanu, tsi kiasi ala kulli hal. Epvenge wananyasi, baada wadjusa e nida, si wahe ndjume, rakadjumo reve, riwaswili harimwa duniya hama nda ila, leo raona zila revu raka uzitadiri, yoka tsasi sanga riwaswiliyo, hula mahala rakandza riwaswili, riandiso buridi haze roho. Mwanadamu yelala, nguhundro ruku, zila tabiri raka uziona pvo zasa zandiso rende ha kweli, risarele ukaya epvenge apvahana ritumaini, daraja ndrini, hoshinda réaliser ze tabiri zila, ili zikinaze e mwana mudu, inshallah. Mohamed Abdou Hamadi, le pande la seho laho ilo, kanilo wakati udjo uona e Komori isa iburwaiha sawa neze ntsi zandzo zende mbio ziburwaihe, wakati yo le seho ilo djo do lirema e Komori, hoka kuna do lililiya. Uka ngamuamini uka ngodjo rema pande la seho harumwa e Komori, ka e Komori zibadili, sawa ne mabara yabadili. Epvenge le pande la seho ilo, lirentsi uleshe ye Komori, ho handza ha Mungu ba ngaridjo waswili harumwa duniya hama ndiyo, inshallah. Komori kena tsodjo ibaki harumwa zidumbiyo za wandru wadhulumiwao. E Komori kena tsodjo ibaki harumwa zidumbiyo za twaifa lilo masikini, no apvo kapvatsi twaifa ladjo kadjitajiri, hama ndele twaifa lahatru. Kapvatsi twaifa ladjo kaya na urutubifu, hama ndele twaifa lahatru, hoka lihundru diaspora ikao lihana irumbi tafauti zaheze diaspora zindrwadji. Malgré eheli ridjao, ngaridjao harumwa daraja ya ufisidifu na daraja tsaila, sha quand même ulo twaifa lendza irumbi. Epvenge, she irumbi shahele twaifa lahatru, ngarombo Mwenyezi Mungu, liwaswili daraja yukaya irumbi shoelewa yukaya ndo hui le twaifa harumwa daraja zindrwadji, hukaya le twaifa linu, lo nde lidjiwashiyao e majumba ya ilmu, lo ndo lidjiwashiyao e majumba ya dzihiro, lo ndo lidjiwashiyao haina ndrongoo yukaya ibidi likingiwa neze daula zilo yapvo kwatsu zifanya, sha le twaifa wilo ndo wadjifanyiyao. Epvenge mapvande ya seho yao, yahentsi udje ureme zigelegele, usiku udjo hona edhwamana wa dola, haelewa ukaya ze dhwamana zahangu, ndo uka ni rénové lekoli tsaila, ya usomesa, ya elimishe wana hatru. Ndrongo hama nda izo kariwaswili daraja hama nde heliyo, apvo ola raiya hasa hadjiwaswilisha daraja ukaya ye pvahe ngudjodjuwa yaputsuwe, yafanya ndrongo zindrwadji zo ukaya, yadjuwa yashinde yabasauwe, e raiya hama ndaye, utsina ze ntsida sawa naye, hoka karitsu rantsiwe nafasi, yukaya rishinde runde daraja ukaya e raiya, yado na tartibu yukaya pvahe, yatsange omtsango, autrement, ha badala heza ndrongo zifanyao. E raiya hafudza, habaliya ola dhwamana ulo harumwa dola, hambalilia ze vidhi harumwa ndrongo zindrwadji, uka ngarendo ra ufanya ze hazi zo wabidi wazifanye, hau zila abidi yadjuwa zifanye kiraiya, yashinde yasahilishe mwananya hama ndaye utsina ntsida. Apvo ndo mba pvanu rawaswili harumwa Komori hatru. Pvahe ola dhwamana wa daula, hasa ze mpvumo zahahe, katsufikiri, fikira uka na ndre mpvumo, pvanu ndre mfiya zahe le twaifa, sha ngu profite pvala hari mfiya zahe ze famiyi zahahe, ne ze arhami zahahe, ne ola mndru udjo kado salimu amri. Apvo ndo mba pvanu rawaswili ne le twaifa lahatru. Ipvinge, baada rasha rawaswili yapvo, raona ze ntsi majirani, washinda warema ze mpanga, warema ze hodi, warema heni mahala horema, ili warundrumshe dunia ukaya, pvanu, kale ongapvo Ulaya, uhaimi hasibabu ndami, nguniho mwenje hasibabu nami mi ngamlalo hidzani. Ika leo ngapvo Ulaya, yukaya leo ngapvo ze ndeni ze pause café, pvanu ngodjwenda wa uhundre pause café, ila nde kakao, ila wana Afrika. Ono, idjao pvanu. Ila nde café, ila uhula, idjao pvanu. Eka le tumwa ilo lishindi libasa wa hunu, iyo nda sisi nde ratsonga rawaswili daraja heli iyo. Na hula kuna huna mba pvanu wahuza café hula yangu hao wodja munu. Mrambiye ze hektari za café zilo Ulaya yukaya nde zikina izawe e mwana ulo Ulaya ano café. Mrambiye ze hektari za lavani zilo hunu zitsongao ze daraja e marashi ya mema, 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 riatiao munu. Ono. Ike zila ngazilimwao hunu. Ngazilao harumwa ze Afrika zahatru, Madagascar, Komori, na imo, hata ze ndrongo. Mrambiye, omahala hunu, wanadamu washindo warenge embe, izo ngazilao Côte d'Ivoire. Ono, izo ngazilao Maroc, izo ngazilao imo hodja hunu, shatsi nda munu. Izo no pia rilo hunu rienshiyo. Nyi mlo Komori, mtso urambwa izo mwelewe ukaya woyi tsi mndru ya hana shahe. Ipvinge bado wananyasi waelewa ye falsafa yukaya nge bidi ridjuse ze nyonga, rizamba, rizamba, mwishiya, horedjei harumwa e sujet ya leo, mwono e makaulu marahafu yatsuandzishiwa harumwa waraka. Sha hano vingu hoka helewa ze ndrongo le twaifa lahahe lilo na besoin Ibrahim Traoré. Hende pvala hazamba, hadji kuyu, kadja rindritsa, kadja nyamiza, hasubuti hazamba, mwishiya e réponse ya Putin, heli ya munga mhono ze ndrongo yaka hazamba pvala. Mwishiya le kotsi laremwa, bahi mwono, e maredjei yahahe, harimwa le twaifa lahahe, mwono heli yarengwa ha sheu na sheu lila. Mwono e mndru wo heli yarengwa ha paipu. La twaifa lilo reconnaissant yukaya e mndru woyi, woyi mndru yabidi kweli yahozwa ne ze taabu rilo nizo, woyi mndru yoka kweli harenge, yende yarendele mbiyo. Huka hawaswili harumwa le tengo la dunia, kadja kubali yenda pvala, yenda pvala yamba mnyanya yandzishiwa. Ne mbeberu yoka ngodjo amba zinu heze faida zahatru. Sha hende pvala harongowa. Hadji kuyu lahe mwana mudu ya tabihao yafao barini izo pia. Mwono heli ye daraja yawaswili yarengwa harimwa entsi yahahe ye maredjei. Ipvinge tsikandza mredjei harumwa le suala ilo kaya mwono. Ha dini ya Mungu, pvanu mi ngamtso fikiri, pvanu bwana Asumani pvanu nge imo. Haroha imo ngutsone taratibu heli yadjoka ushinda walale, yandjiye Mali, au yandjiye Burkina Faso, yarengwa mafoto, yoka nge Burkina Faso, yambe sabu tsende. Mi ha dini ya Mungu, mi yamini uka pvanu nge yimo hawalala, karibu ya hawalala Senegali, yahundre mna trou, room, yapveze yare mvwado yende, yarenge mafoto yambe sabu tsidja, yarudi yaredjei. Usiku wa leo, tsikauona ye daraja ukaya, riwaswilishiwa daraja, wala wandru hunu wa, wala lao mwenjeni, e magari yahawo, tranquille, walekeziwa, harumwa daraja. Ze transport en commun, uka leo, si wana zindji za hawo wandru walo Ulaya, wo ufanya ze live zahawo harumwa ze mabisi, wo ufanya ze live zahawo harumwa ze métro, waonesa uka tasi ri, ono, leo tsi ngami ndziani ngamwendo hazini, wo wandru walo munu wendo hazini. Bahi leo wandru eshwaba hawo ka leo wasi Komori, ngwapvirao no ufahari wekantsi harumwa ze place publique. Ono, wanadamu wakantsi harumwa ze place publique, wezidi wahadaya no warema le kotsi no warema hindri ni ukana ritsotsi na shiuno. Wendza haka mwana watsoka djumwa rendaje ba ngamdjo, mdje mdoriyo na ndro si wandru lo Ulaya. Hodja hunu basi ngaridjo do balamba rutuba, mwedja mweri hale shandza. Iyo nde falsafa yaho wandru wao waka waibaliya. Bahi wadja apvo, ulioka washemezo kano pvanu ndzano ntsi hakinya bido wananyasi wanu wadjuwe mba pvanu wandru wafanya hazi. Pvanu nge bido ze taratibu zinu zeno zinu ala kulli hali. Wananyasi wanu waundru washawiri yaka, wadundra mba pvizazi wefanya, sha wende ngwahadao wandru walo Komori, no hambe madhwalimu walo, wala, watsonge Komori ya wasuli pvanu, pvalala mitrume yala maswahaba. Pvalo wandru wala, wala wandru ikao nge bido wapviriliwa hoka wala, wala ndo wahimisa dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ipvi nge baada na wasuli apvo sha, ikantsongeza, leo nione ka pvala ula bwana Asumani pvala, pvanu oroni, pvanu hasaredjei hula mna, hula harumwa ula mna isima wahahe. Haba hapvira ha Shindini. Ba hapvira ha Ungudja. Ono, harenge djapawa hadjila ndapvi, hadjila Ndzuwani. Haura mara, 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 harenge mna vedeti pvala hadjila ha Beti Nari. Ngamidjo mdjuzisa, haitsandraya, ngamidjo mdjuzisa. Ukaya, wala wazee wahatru, au ba pvanu zila mali za dorenkwa wazee wahatru wetrilwa harumwa ze bahasha, zisa zangamiya, hoka sa zende harumwa la, ila, zila hende nini? Ila misafara itsona mradi, yezungule dunia, zila mali sa zangamiya, ngwaona uka pvanu apva karitsu bidi ripare mkomori udja pvanu wababa wanu, kwana ukubali wadje ba pvala pvanu radorenga ze mali tsa zila mwishiya. Uka mwambilwa ukaya, apvaha ngwarengwe mapanya wenda hola duwani, wetria ze mali zahe ze diaspora, badala ukaya trilwa harumwa konti, ngatsi utrilwa harumwa mapanya weyarenga weroha. Wasa wele uka entsi isa ihamadji harumwa daraja. Yangamiziwa hata harumwa daraja ya ola mna bahasha wababa wado kana twamaya, wado twaze ntsuli. Bwana Asumani, yarenge ndege ho udja ba ngudjo ngwadjo niko mna bahasha wa ziwizili. Ze mali izo zangamiya bwana Asumani hawalala, hapviri ha Ungudja, hadjila, renge mna djahazi yapvo, hadjila ha Beti Salama, komri yadjo aka bwana Asumani haredjei. Ngono. Ipvi nge, yo mongoni mwe hatwari iliyo harumwa Komori inu, hoka zinu rimwambiyani. Rimwambiyani, rimwambiyani, kamtsudjuwa pvanu ngaramba wodje. Wala ngamdjuwao sha ngamfanyo semblant. Ngamdjuwao zenu ngorizambao. Nyontsi piya ngamkomeyao. Kamtsukoma hendze ntsa za ma, ngamtsingo koma he djau, ngamtsingo ula mha mzingara. Sha inu kibri ya shikomori na ufenya, apvo mwatsuzo, ratsuzo ezilwa. Yo karishinde rihime riwane, neze haki zahatru, apvo labda, wala wandru wadzoweya, ngaritoza wadabu wababa hatru. Ngaritoza wadabu kapvadja handru ozo kale owake mabadiliho, no kadwambo kawo imbaba wo itsi djindopvi. Mbaba wo handzaya, mimi tsizaya, mwandzo ika mbaba nguono daraja ukaya tsodo suhete, yeona malweri hosoni mami mwana hahe, mimi pvangu amina mwana, mwandzo e mwana, maudu yaone bonheur. Ngono. Ipvi nge heli walo wababa warizaya, nde heli pvatru, rilona wana razaya, randza omaudu wowo, ritsi wasuhete, zinu wababa hatru warisuheteya. Karitsuandza, ngarandzo wana hatru wadje waenshi dunia. Ono, ya kibinadamu, maudu warirehemu. Ipvi nge yapvo kapvatsi nozo kamrudjo kadjo dwambo ka woyi mbaba, woyi mdzadze, woyi, wohazaya, Ngarionao ze douleur, harizaya, ngarionao ze douleur, pvatsu rizaya, karitsuhandza, apvo rikozao wana hatru maudu wadje warilaumu. Maudu ngarudjo laumu wana hatru, yo kaya hari mwani yani, daraja tsa inu kamdjishisha na mdjishisha, kamna udja mrilaumu. Ono. Epvenge, yo nde message muhimu naka muhimu nihe pvanu, ndo upveha wana mirongozi wao, usoni mwa ula bwana Asumani, pvala ula bwana Asumani, ende, haredjeyi hembuwa, haredjeyi kadja subuti yadjusa she hitswa, hapvo yadjuwa ukaya, e dunia kamili. Ono, e dunia kamili, ngwatsimbao makufuru ya Komori. E dunia kamili, si zo kweli si sawa ne le djandza. Sha rika uone wakasi wanadamu yo kaya ye Afrika. Yo ntsashi dada ye Komori, haila dignité, hayi mwana Mkomori. Leo riwaswili daraja ukaya, apvao ila zila metera, zahe she pvandre shahe ardhwi yahatru, ngaritsingo hangwazo, nano wandru wa entsi yo Komori. Wandru waili, mnantsi wandru waili, uwe mana izo indri, ndele mala mafu no, ne mndru katsudjuwa ambe, ya zambe dje, onu itsi rumwa mndru zeno za rumwa Asumani. Pvanu mndru djo fa mbinguni, haka kafu. Wandru wadjuwa waza maha 40, wadjaheli kwa wandru djo waza ntsu 40. Hafa mbinguni, ho kazi alama za mwanadamu yafa mbinguni, wandru ngwatsingo uziona. Hande daraja wo mndru, koye hamba ye ufanya, mbabadje, baraza la mawakala, elera yadjao pvala, ko waziri, ko mndru itsoka uyontsi, usubuti hakantsi sha wo ima wo mpole uwo. Wamlindi hadja, hadjo hamba na mkentsi nge wakantsi, yende harumwa e dunia nde mndru ikao ngurinditswa dunia. Hende hawaswili hakantsi pvala ndrale didi harumwa nele bampingo asiya pva hakantsi, hakantsi hakama, amende wangala itele. E dunia waonwe, yani e maarifa, yalo na mndru hama ndola, ngupvunguwa e Komori heni mba pvanu yahenda. Heni mba pvanu yahenda, pvanu imana wandru wala wamtsao. Wahele ukaya, nge bidiyo, pvwake wandru ikao. Adjila horo pveni. Nge bidiyo, wakena wana masereke, ono. Nge bidiyo wakena na masereke, wado watsabusa, wana, ono, wandru wado watsabusa. Ila nde mana ko wazingara Asumani ola. Ila nde mba sereke yoka wende pvala wado mzinisa no mtsabusa no mredadja, ono pva finye manyo, ani, we wataruha, uka pvanu, wala wandru kaongona occupation zindji harumwa ze ntsi zawo na dunia. Apvo kwatsina wakati yoka wado wenda mbapvi hanu. Kwatsina wakati yoka wado wenda mbapvi hanu, ani we soulager hambapvi. Apvo kaye bwana ola nge hosoni mwawo, pvala ngwatsungo do mtsabusa umrenda mba sereke pvala we mrendadji. Ila nde mana kaongwa mwandzao yatsodoka pvala we mrenda lesewe. Ono. Ila nde mana waswili daraja ila. Ile ngele ori waswili. Harimwa e hatwari ndziro inu, yokaya e Komori, isidjiniha zaidi harimwa e dunia, na kedjaka kiasi yokaya en 2023, ze ilmu, ne maarifa, yaho wabaya hatru, wakanao harimwa e Komori, iwaswili daraja yokaya e Komori, isidjinihe, hama ndeheli yasidjiniha. He kibri ya Asumani. He kibri ya Asumani. Harenge kibri yo harimwa e midji yahatru ne majera hatru. Haka hama nge shani, kadjadjuwa uka e kibri ila imbala hata imwangamiza. Imbala yende harimwa e dunia ngarudjo wona. Hukaya e mndru ola, ngudjo roshewa, uhasa roshewa, yende swa daraja ukaya, yaelewe maudu ukaya, e kibri ila imwangamiza. Epvenge, mono e daraja Ibrahim Traoré, ono, yarengwa. Harimwa e ntsi yahahe ne maraiya matukufu. Waelewa eni daka ngwandzo zibadili. Mono e namna bwana Asumani, yoka hadjiliya, hadjila horo pveni. Ono, ntsudjuwa hula Shindini, ntsudjuwa pvala hatsodjila Msumbiji yapvo na dahupvini. Na Kenya. Hadjila hula, sa ila haprofita harenge mna djapawa, mna hadjila hapvanu Beit Salam, Yo karitsudjua, sha i alama sha mrende nayi ho kabla wala wababa hatru, omwe apvo, entsi tsohenda, wala baba hatru wakado profiter wana riali wala, wenda pvala, wenda we ninki wana zwizili wala, ila wado tsotsa, wado ona, we swali ya muamini dua, Mnyezi Mungu yadjaanlie mbaba Asumani. Yahundre msafara pvanu ye uhe, ridjo djo udja ridje rudo hundrwa na bahasha wao. Apvo wala baba tsa wa wasa wasuli daraja ka zila mali, zado rengwa. Zeninko wa baba, zisa zangamiziwa he misafara itsona mradi. Wende daraja wao ngala mali wapvule hata wende mtoko la duwani wabale mapanya, ngwendo hula yerenge ze mali wetsi harumwa mapanya ili werenge wendzao ili watsorendaje. Wa baba izila habari zahao wado fanyiliwa, waelewa ka kwadjo para mbaba baba, yende uka sa waelewa ka ono apva, bese, ono apva isafara nkwana uri nkamba hindru, waka obligé, wambitse uropveni, ngono, hata ya bwande yadje, watsino ka wandru wazidjua. Epvenge, mtsikubali wandzani watru wa Facebook ikao nganyi Komori. Wanadamu wala Ulaya, wadja ngwao yapvo, ngwahezao madjimbo. Wadja ngwao yapvo, ngwamhadao. Yusufu. Tsomoke sha tsoka la kodjwa kabla hende. Ndo usiku, pvanu usiku wa djumwa. Unu usiku mashuhuru halisi. Sha kotswa ridjwe kabla hende. Video rayona atsambala harumwa dunia. Ai! Wala bwana Asumani wala redjei. Wala bwana Asumani wala redjei. Wala nge Komori kadja. Sha pvanu mimi. Pvanu mi ngamtso mrenga ka pvanu henda abwanda ya Dauvini, Senegal, abwanda Senegali. Abwanda pvala ngwandzo afanye ila kibri yahe, hata wasuli daraja ya bwande rimwishe kahandja Guinée. Au ri bwande masihu pvala yandje Dauvini, yandje, kamna pvia. Burkina Faso, tsidji Burkina, tsidji ngenda hupvi. Ngono, ngamuamini oka, bese pvala ngufanyo taratibu hata bwanda yandje hula, yapveze yarenge mafoto, yatsambadze ka amuradi tsa mitsidja. Ila ni hali mimi nifikiriyo, sha dini ya Mungu sha naka uamini ka pvala bwana Asumani wala redjei wa masiwani. Wanu ngamtsomwaza kange yimo. Ono. Ntsola, leo tsika umono djumwani, tsika umono djumwani. Mwomba one ya mfitini. Wallahi billah. Wallahi billah, maze kweli za mimi zitsa sawa. Wallahi billah, kuna mimi waka wala nge himo. Shamu wari kula mompa, nda mfitini. Emrwa valia mane, de makatira kadole ma Pakistan. Wendja hula, wefanya ze dawa. Nde makanda ya mfitini. Ele akena mfitini yoka, pvanu wala bwana Asumani, pvanu wala bwana Asumani tsoyi. Pvanu wadja, pvanu wadja. E havirana. E wala wandru wakadwena we mrenga, wandru wakadwena we mrenga, we mrenga dje. We mrema za shaulila. Ono. We mtsaze afu. Ne matari. Ne midiriji, ne ze ndrongo za utamaduni. Oh là là. Izo ni wala wanu kweli, izo ni wakanda. Kwadjenda oka, ila nde mana, mno msaidiwa, yaka udja pvala mboka, ila taratibu oka yatso djitarwa mbapvi, yaka udja pvala mboka, almuradi pvanu, bwa Asumani yende hanika e Komori utukufu, oka e Komori nge honge tsovungulwa na ihakika, utukufu nuno ke wahanyu. Mtsiparo na za mtukuzani harumwa e dahari yenu, eka tsena za uvungufu ze heli yenu, harumwa e dahari yenu. Bi idhnillahil karim. Mwenyezi Mungu nari kubale ze dua. Zimhundrani harumwa e heli ye Komori yenu ya sijiniha. Harumwa e dunia. Zeno zina zimhundrani harumwa e malaho ya hanyu. Harumwa ze entourage za hanyu. Na msidjini hama ndehele Komori ya sidjini harumwa ye dunia. Bi idhinillahi lkarim, halafu iyo ike iwo ndo utukufu wahe ze famiyi zahanyu. Mnyezi Mungu yariwaswilishe daraja ukaya, riwaswili daraja ukaya ye Komori. Ono, wabuhe wandru, wadjo udja warudi waredjeze ye image yakana e Komori harumwa ye dunia, rike djumwa sufulwa ha wema. No vumbulwa na wanadamu walo na hikma. No vumbulwa na wanadamu ikao mawatwaniya. No vumbulwa na wanadamu ikao ngamuamini yokaya ngwadjo lingana ne Komori bi idhinillahi lkarim. Apvo yakaya, e ma traîtres de la nation, wanu ndo wanadamu ikao ndo wenda weninka utukufu harumwa ye Komori, Mnyezi Mungu nadjaaliye ka owandru wanu wamwaswilisheni daraja harumwa ze famiyi zahanyu, harumwa ze entourage zahanyu. Ikao unu ndo utukufu, mdjo uparo ukanu wo uvungufu na ndrongo ikao hakika Mnyezi Mungu ngamdjo do tsitsiliya, ike unu ndo utukufu, hoka ngarikozao ze madjaufu ya moyo hatru, hele Komori ya waswilishiwa. Epvenge, tsikandza niredjeyi, ukaya, wandru wao, waka utsonga leo wende wafitini Bwana Asumani, wo wandru ikao, ngwao ukao munu, ala kulli hali, warendedje wa, angalia, wafanya mbahazi, wandru mapesa, ono, walala mwenjeni, wende harumwa ndzia, ala kulli hali, ono, kedja tsongeza ka, kafanya zanu zaki harumwa malaho yahatru. Sha iyo tsi alama yokaya, leo mbali ye Komori inu, mwone mwanadamu udhulumu ye Komori, mwende mwake yapvo mdoka hama ngwa mumswifu wona mrededje, ila roho mbi nde iliyo pvala. Ono, ila roho mbi, no apvo ngambira harumwa ze place publique, muna oka wana wao ngwao madiplôme, ngwao yapvo. Ono, harumwa daraja okaya, umala waliyo iho kwatsuna mba mzazi wafanya, wenga uhunu kutsi chômeur, sha ngofanya hazi ngondro mapesa. Halafu ngwendo wahadaye mwananyaho, mwanashe waho, mwanamshe waho lo Komori, udo mhadaye ukapvandze no zinu ngazenda ondro no apvo nge, apvo ngo mbiro, apvo ngo mfilme, katsa wanu wakantsi harumwa ze place publique. Ike yo roho ndjema. Said Hamada, Said Nuru, Mungu na unike kheri, inshallah. Ono. Yo tsi roho ndjema, yo roho mbi na heni mndru udjo lipvwa heni yahahe. Heni mndru udjo lipvwa heni yahahe, heni mwanadamu ya bala utswayi harumwa zenu zinu Mwenyezi Mungu udjo lipvwa heni yahahe. Na mkeradhi mtsirenge, mdo fikiri hama pvanu ye Komori, pvanu inu, zinu, amdjambaje. Zinu théâtre, yoka wanadamu ngwafanyao zipindi za théâtre mo ndziani, na salale za maseho na hindri ni, uka umba pvanu ye Komori ya waswili. Yo nge bidi yo ritsanganyihe ha djidzima. Harumwa daraja ukaya riwaswili, daraja ukaya rishemeze zanu izo zibadili. Wanashe watru, watsidjoenda daraja uka wende wangamile harumwa ze bahari, izo pia wafahimu. Sha ngwao kontso pvala kwatsona, amdjambaje. Tamaa ya leo na maudu. Kwatsona hata mba urongozi ukaya pvanu amdjo paro djuwa pvanu nifanye mbahazi nidjisahilishe mbapvi na mba urongozi. Au niketsi djisahilisha, sha omwenga mtsofikira mbi ya zula amtsoenda hazini. Halafu ndrongo hama nda izo ngamdjao muhime mdorema wandru wa okotsi. Yoka hama pvanu wandru wanu ngwaona undro, ngwaona, ani, ndrongo za izo kaibidi wandru wanu warenge, ani, uaminifu ko wana wa Komori wawanike uaminifu na kwatsu sahilishe mwana Mkomori. Halafu ke, tsina hamba yo roho mbi, ngamdjo hamba yo roho mbi. Epvenge, mwono ye Afrika, waswili daraja ukaya zila wazambao, ngaziro waswilishao, no rituliza ye roho. Namdjuzise za bari, mwaona, harimwa zenu za mawasiliano, mwaona RFI, mwaona France 24, yukaya izo mongoni mwe zehanywa zahe mbeberu, zukaya hande haze hantsi harimwa ze ntsi zahatru zila, ili yadofanya propagande zokaya yadjuse ili yadaye mwana, ze esprit zahe mwana mudu, yatsidjiwaswilishe daraja ukaya yafikiri, kina ntsi yende daraja ukaya leo yarende sha hande hawe hantsi, harimwa ze ntsi zahatru zila, ngwarongwao e dunia weshiya, ili washinde wamobilize e dunia, ola mwana mudu yatsihundre daraja. Salamu ya msho hangu, Salma. Yatsihundre daraja ukaya yadjuwa yafikiri kinantsi. Leo mwono, ledjera dzidu wasa waone daraja ukaya wasa wandiso pvuwa. Baada wapvwale djumba la kibalozi, wende wawadumbiza hamba hata ze makaulu yahanyu yanu, ze media zahanyu zina mzitowe harumwa ze ntsi zahanyu. Ono, wazitowa. Wamba na mwende na mredjeyi iyo mwado amba omnyanya mwe redadi. Ba ulanga nyi ho ngamulanao, kamtsuzamba mwaonese dunia, uka haswa Marseille, Marseille, inu irende ha daka ndaka. Kamtsuzamba sha ngamdjo pvanu mwefanya batani na hindri ni ili mdzihe wo kweli rienshiyo, ze misère rienshiyo harumwa ze ntsi zinu, ono hayi faida he mbebero. Ipvenge, idatsi no wazala ho mbinguni za siha, wandzani watru wa Komori. Zila ndro zo kaya ula uhivu mo na utabifu yahe mwana mudu yatabihao, rangu maha ya ukadamivu, ya ukolo, ya hantsi wa daraja uka hatabishiwa, ribiri wasuli daraja leo rama ngasi mahuri. Kana djo kaka kana matswandzi, ono. Bahi, leo riwasuli daraja ukaya, e mwana mudu baada yelewe daraja iyo kaya, pvanu nge bidi runde taratibu yokaya ribadilize nozi, nkarina udjuwa rizibadili, na matso, ukangwa, matso mahara yuza mna hara mupvanduza mndru. Ono, karina udjuwa, rikene matso mahara anu hata rike karitsubutira gabili hoka ze aruli zahatru zinu ngazidepandeo nasi. Ono. Emana radja munu, radja munu, wazee wahatru ndo waka unda ze ntsi zinu. Pvanu unu karitsunda mapesa sitsi mandru raka ngarikantswa re bula re unda mapesa bure, ngarisimbuhao ze ntsapva mwili zahatru re unda mishahara. Ngarisimbuhao, apvo karina urampesha ukarambe za kweli yoka zeno zinu wanu kwatsu ripva mapesa bure. Ngarisimbuhao harumwa ze ntsapva mwili zahatru re unda mishahara. Na tsori dumbiza, basi ngaridjo redjea izo ntsi za harumwa ze ntsi zahatru rende rakentsi. Rikentsi sitso djo henda radjuse, rimdunge pvahe. Umalali yo yaredjei harumwa, yarione karantsi tranquille. Retsuka harumwa harmonie na paix. E mwanantsi yaelewa daraja yokaya pvanu ngami harumwa ntsi nge bidiyo, nistahilo harumwa daraja rirendedje. Sha ngudjo pvala ye profite. E faiblesse yahe mwana mudu, yerenge ze maadili zahe mwana mudu, yedje djirumilia, bapvo sisi sontsi pia ngasi Ulaya. Baada rilo Ulaya, ngarikontswa re unda mapesa bure, ngaritsungo fanya hazi. Ze société zo Ulaya zo zimia sibabu ndasi. Uka ngapvo wahosa uze nyungu, sha ngapvo watsohosa nyungu. Ngapvo wahima wafanya ondrongo zo uka wasailishe, le tumo ne basa ufu yahe Ulaya. Na ridumbiza risa zatru. Eresiha, yetsi nde djo himiwa, uka ngapvo ze hazi zo yazifanya, unana ngapvo izo koka tsuzifanya, ngulindo si wadjeni rizifanye, na rende sha yatsudjo ha banka. Ono. Na riredjei, sha yatsudjo ha banka. Etabu ndapvo ridjo redjei harumwa ntsi yoka entsi, yo emwendza mvunde udjo rendadje, sha tsi ntsi yoka ngedjo ka usailisho wanantsi. Sha wakati uwe sa radjo si hapvo, ramwandza raka mdjandza zidjo badili, mdjo ri warife pia, ono mrwa eze daraki zahatru, sha ngamwambo ka idjo badili. Na ehe ni mwanadamu wandzo mabadiliho, ile tana mdjuhe rende rawane, ne mbeberu, riwane, ne mzungu mudu wa iri unde daraja raunize ntsi zahatru. Kena ukiri, rike Ulaya, rike pvanu hata ze ndrongo wazee wahatru. Tsa wanu warenge ze retraite zahao, watsu uturuku wasa zao, he heli e Komori iliyo. Ono, ne heli e Komori yasidjiniha. Halafu ngamfikirio kaya sisi omuluku wahatru ngaridjo ka ufanya zinu wababa hatru wafanya. Impossible. Siko udjoka, kam ngasina moko udjoka Ulaya yambe hata nguko Ulaya hata yambe ngurengo retraite, ye retraite yanda. Kamndru hashinda avuku ne ziba, kadja rende irewe, yefanya maha 15 ya hazi mndru kana uveza ya tawa yenda yakantsi harumwa mnantsi ola, yakantsi harumwa ntsi ya amani, hale rakana ntsi ya amani. Yalamba pviza mvuza haya, sha ngaridjo kabaki unu hata rende hezi doro, rende hezi nkarwa, uoneko hata hwaswali mndru katsudjwa hima haswali sha rende rado kantsi, uke izo ndizo ridjo ka utuma sisi. Rikentsi Ulaya pvanu hata eka ngapvo wanadamu uka ila ndele tumu lahe mwana mkomori yoka pvo ngwambo kadja Ulaya, si ngapvo si hendju meritso wa yapvo. Hunu mahala raka udja rione heli wanadamu, okay, pvanu mwanadamu yefanya hazi. Pvanu mwanadamu yeka kantsi. Pvanu mwanadamu yedjau. Pvanu djau. Ono. Mwanadamu mwendza nkili yaredjei zahe. Yesho nguredjei pvwatsina mba hindru. Sha hasa hadja harumwa université. Hasomo heli mwanadamu yakao harumwa ntsi. Izo ridjo kana besoin wakati ya mwongoza Ali Swalihi, yo, si raka udjuha, ridjo kana besoin, wakati sharti yo kari roha ridje Ulaya, sha mndru hadjo djuha na mhono hazi, mndru hadjo djuha na hazi yafanye, ili yalele omyeshi wa kihahe. Sha izo baada ratsupvwa nafasi, sha wele wakaula nde muhuyi, udjoka udja huye Komori, ikaye ntsi, harwalwa ye daraki. Ili ritsodo nasabishiwa redja rewaundia ze ntsi zahawo. Rewatumia ze ntsi zahawo. Kwatsu ripva nafasi Komori, harimwa ze ntsi zahatru, hunu rilio warisasanya. Warilipvao 2000 euros. Warilipvao 2500, 1900, 1800, hata 1000 euros ngapvo walipvao. Sha ngwatsu ngordo waro mhono warenge. Waridungu warisasanya hunu ngamfikiro kasi ngaridjo kabaki Ulaya, hata rifanye hazi yakarenge retraite. Eka ngasina moyo, kwadja rilisa sumura hafa. Au warirema emizinga, djapvo warema emizinga wandru hunu wehifa. Ono, si karina ubaki Ulaya hata renge retraite ngarimwambiaoni. Ho redjei hula sha nge bidi oredjei na Komori yokaya leo mwanadamu omwenga pvatsondjo ka stabilité. Yakaya harimwa wandru wa zamani. Ebe nge, eka kweli ngarandzao rizibadili, karina udjua zibadili na ngasi hunu. Na mdjuheni mwanadamu, leo nga wahundru bahati, ngapvo nyi mashababi, mwambao nganyi Komori safara leo. Mwone mashababi, ze ntsi zindru majirani, mwono ze ndrongoo wadjusa. Nganyi wanyitsi Asumani hafanya wakati mwindji yaka Rusi. Ono, mashababi mwambao ngamkoza one zeno mlaula ndanyi nasi, mundru wa shwabaha mdja harimwa wakati wa fukuo, mtsibaki ho mdo zina madjali, kono zina matari. Mtsibaki ho mdo soma madjilisi no pva nkandu za lasi na nkandu za huzurungi, na nkandu za melimeli no zina, no apvo ngamwona we mabani hanyu wandzo wabadili ze ntsi. Kapvana ka ule wa maswahaba wadube wadje wauni ze ntsi zahatru. Hundru ya shwabaha we uliyo ho masiwani. Harimwa wakati mdziro hama nda unu. Uone we le twaifa dzidu. La djusanida. Yoka waundre daraja ukaya wabadili ze ntsi. Ngolindo ndopvi. Ngolindo wakati ndri. Sanda iyi. Lera indri nyore indri. Wilindao. Utsibaki ho udwenda madjilisi nurudi udja hunu, udja hunu udwamba ukaya ngokozo ne zilo Komori djusa ba wo bani ha. E ulo Mali. Niger wanu ngwadjitao ka wanu mapitsikili harimwa daraja. Zabari watsu wona zila. Watsufanya upitsikili waha waona zila. Eza kaudjiri. Niger. Ingo djodjo kabale kibala zanu zinu ndopvi. Shababi wahe diaspora ulo Komori. Elewa ukaya e safari ya leo, e siasa mpia idjo haune Komori, révolution. E siasa mpia idjo haune Afrika, révolution. E siasa mpia idjo haune e dunia, e safari ya leo inu, ndo ukaya mashababi wadjiundjiliye harimwa daraja. Sharti wanadamu wakeshi hunu gava. Mndru mdzima ye udjo udjusa. E daraja, wanadamu wanoka ola ngeko era, neze ndrongoo ya zamba, wanadamu wa mdungu ili riauni. Djusa ye mouvement, elewa ukopeye izo wananyuhu wafanya harimwa ze ntsi izo. Yo mabani hanyu. Yo mabani hatru. Wendji tsi wandru ka ngwandzo yezi. Wandji wa wanadamu ka ngwandzo zibadili. Wendji wa wanadamu wandzo zibadili. Sawa nasi. Wendji mekasi harandzo zibadili. Ngolindo ndo. Afrika indja mbihanyo harimwa daraja hama nda inu. Ewe ngolindo ndo ko wenga harimwa ipvandre shilo harimwa Afrika. Komori yo kaitsi harimwa Asie. No? Komori yo kaitsi bavuni mwe ndeni, mwe Alkaaba. Djo kamba ka hunu. Pvanu ye Alkaaba hunu tsi mahala uka hurwa kiyo. Ono. Karina udjua zibadili pvatsina kari kiyo. Karina udjua zibadili pvatsina kari gabili. Ngolindo ndopvi bo shababi. Shababi uliyo Komori, wewe Sauda, bwana ndrongoo zindji, bo mnyawo. Sheyi hatwari iliyo ndawe shababi, uaminiyo kaya ngokozo, neze no zinu, udjo handza, ngono, zeno ngozila, wala wabehanya ndrongoo zindji. Mapesa, bidi rikena mapesa hatru, nge bidi rikena mdjika wa hatru, yo kishinda uri basa uwe na izo. Ngolindo no wendeni bo shababi, haswa uwe ulo harimwa diaspora, wa hatru, hadja ulo Komori, harimwa wakati mdziro hama nda unu. Ndjiya udo sine madjali iko no dunge midji miliyo. Ono, ba ngazidjo badile heliyo. Shababi ulo Komori, ele okaza no za wasuli zinu, leo karidjuwa ridayiliya, apvo husa huna lisaada. Huka ika izi ndzibadili harumwa Afrika piya, badi karina ukana besoin wananyasi ridofa harumwa ze bahari. Badi kazina badili maudure hundra wana hatru wesoma. Wambe ngwadjo hundra hazi, no apvo ngasi harumwa nozo ka nde ze jungle. Wana hatru wesoma, wawasuli daraja, ngwadjo udja wakazo harumwa kanape yo hata, okale dzerelo tsodjo kanda linu. Za bari rutso imara wana na ndrongo hama nda izo. E mwana udjo soma ahundre hazi yahe yasahilisha yentsi. Kwezi hata kwezi. Iyo nde message mpiya na kamwemu nihe, niyo pvanu, nirongoze haswatan, e mashababi, relewe ukaya, kapvwana kula maswahaba. Yadje hauni yentsi, si nde ridjo hauni yentsi, heze tabu ndziro, zibadili, warohe wandru, walo wapeu, rihundre wandru wadjuka na roho ndjema, na niya ndjema, ili wauniye Komori, bi idhnillahil karim, ika riwaswili harumwa daraja heliyo, ngari aminiyo, sontsi piya, kotsudjo lala siwa, sontsi piya, kotsudjo kana fierté yahe Komori yahe, bi idhnillah. Pvinge ngamsano nikaze yapvo, nendele daraja ukaya. Wandzani wangu wa Facebook, be urenga eswahaba shinu, oreshelee mwananyasi Désiré. Karitsumdjuwa mfiyo, karitsumdjuwa hali yaliyo, sha mbe sezo ridjo shinda. Tsimwambiyani ukaya eni udjo ishiliya video yinu. Nambiye abilisi ba ngamfikiri wonge namba mahadisi ya yena yengu mdjo habari, yafanye mwa imani, yanrongoze, nidjuwe hele mwananyasi yaliyo, ika so heni mdzima ndasi ngena djilo shinda yamree, rione tartibu yoka rire mwananyasi, ili yaelewe yokaya, pvala ula mwanantsi hama ndasi, yazingarwa, harumwa noze heliyo, ifo rikoze, harumwa daraja yokaya, rimhundre daraja yokaya, yahundre liberté yahahe, yadoronesa, izo yaka udjumoronesa, sontsi piya heni mdzima ndasi yezidi, owatwaniya yo handza yentsi, halillahi, bi idhnillahil karim. Epvenge hata mpaka ndapvo, ngamrengo shabaha, niziye live pvanu, ngaridjo onana harimwa ipindi sha saya, inshallah. Mashababi kazina udjuwa zibadili, raha redja kaya rizigabili, na rizigabili, zibadili, baka zibadili, apvo rauno wana hatru, no wadjuwa hatru wa maudu, wadje waenshi dunia ikao ngedjuka harumwa usalimifu, ba ika rishindi riwaswili daraja iyo, apvo riwala mmea mwema, na rike mongoni wandru wadjo do wala mimea mema, ho handza ha Mnyezi Mungu, wanadamu ikao, kwatsurambuwa izo rizambao. Désiré ari nge ho magobani, ha Paris, ntsudjuwa nge gendarmerie, ntsudjuwa sha ari harengwa. Mnyezi Mungu ngudjo djaliya, yarohe ha kheri, inshallah. Epvenge ndo urenge shabaha shinu. Yaho wanadamu ikao, apvaha ze mbwana zahatru, wahisiyo kaya watsodje hantsi hosoni pvwa Asumani dju, apvo ndo mbapvi hanu e maarifa hawo yawaswili, okaya si wahe ndjume, ngari aminiyo kaya, ze ndrongoo zihundrao Asumani harumwa e dunia, unu mongoni mwa she itikadi shahatru shinu, pvanu e dunia ngwarangaliyao, pvanu e dunia ngwarambuwao, pvanu e dunia ngwaelewao, waelewa uka Asumani yetsi mura mshangama harumwa e Komori iyo, sha Asumani ye dhwalimu, yokaya yazingamanye Komori. Epvenge leo ezi mhundra wanadamu watsodo dja pvanu. Leo Asumani, leo nganyi iho, ngamwambao djau. Leo nganyi iho, wi haki. Ngasi hunu ngarambao nasi ngasi fier. Neze ndrongoo rizambao zinu, oka ngari aminiyo kaya, karidjatria dimu shahoni harumwa ze ndrongoo zinu. Sha, ze ndrongoo rizambao, ridjo handza mabadiliyo. Eka we hosoni mwaho bo mwanadamu. Mimi ngami manga rangu ndo mwaho wa Ferembwe. Mimi ngami manga rangu djau. Eka hosoni mwaho. Salamu, mtukufu, salam, salam. Ono, Eka hosoni mwaho, ngawe manga, ngono kaya rangu wadja manga kudja paro lala hidzani sha ngotsodomba, ewe mwananyaho lo Komori yalale hidzani, yo shawira haho, e dunia wa Komori ngwauonao. Mi le dandzi lahangu, eka pvo nambo ka narilale wehuni, pvala ngamyengo Asumani, yo hatwari ndziro. Etso do dja pvanu wambo kaya, Asumani natsodo laza wa Komori, natsodo laza wa Komori hidzani. Bapvo izo nde ze nyandzo zahaho, uzandzao, mimi ntsuzandza nyandzo zeheli, iyo e Komori, ngamwandzizo nyandzo zo kaya rilale wehuni. Komori wake mahakama, e Komori rikena usahilifu. E Komori ngodjo djo ukena ze fikira zaho djo djo uzifikiri. Ono, sha ka kuna ushinda uri mélange neze no ramba wapvahari ngarambao, e Afrika idjuha, nge wanao ne mbeberu. Izo ndizo nahamba e message juzi naipveha. Tsambo kaya, leo e Afrika ngwanao ne mbeberu, leo ke balozi wo ngupviro yadja harumwa ze kapitali zahatru, yo alama ukaya respire. Tsi kiasi. Hukaya pvo hakika ngu maîtriser ye Komori inu yo kapvanu shinu itseya shahahe. Juzi rikana harumwa opération Wambushu, mongoni mwa zeno za barizi, haziyo wa Komori watsende wa manifeste, haziyo wa Komori watsende harumwa le jumba la balozi yaonese, ani wotukivu hao. Halafu mndru hama ndo uwo ngamdjo kahelewa dje uka leo ila nde miyano ya ntsi yahatru. Hadjo hadja harumwa entsi yo ngure dodje, leo hababaiswa harumwa edunia. Edunia wambabaisa, e Afrika wambabaisa, uke pvala katsina, ngena intérêt uka ngwandzo adonesa harumwa edunia pvayo ka hunu Komori ngarengo hasha una shaulila. Harirumia uka ngarenda na ngarara, ika ngapvo nyi mwarendo na ngarara na Asumani. Mtso wona mtso hishi hasibabu Asumani, si ngapvo kao ngarelewao, e daraja heza no zinu, yoka Asumani, il faut yapambaziwa, harumwa daraja ndaye ne mbeberu. Ika ngamwamba ukaya pvanu nyi ngamfao mdjo fa manga na mdzishwa manga pvange mtsendo we Komori, basi ze mbio zahatru, rende rafe Komori, ridzishwa Komori. Izo nde ze mbio zahatru ende mahaba hatru ne Komori. Sha tsi daraja uka mrado hama mi ngamina uhuria wa Farantsa, mi ngamidja, et alors? Si wa Komori, rilo ne fierté ya Komori yahatru, ridjwandze Komori ya shindo. Bon. Ebe nge hata mpaka ndapvo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam.